Бу асыада Ньургуһуннар диэн уостан түспэт биллэр ырыа ааптара, саха норуотун үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Россия үрдүкү идэлээх үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ Василий Протодьяконов 84 сааһыгар олохтон туораата. Василий Никитич 1934 сыллаах от ыйын маҥнайгы күнүгэр Таатта улууһугар күн сирин көрбүтэ. 1968 сылтан күн бүгүҥҥэ диэри саха тылын уонна литературатын кафедратыгар старшай преподавателинэн, доценынан үлэлээн кэллэ. Университекка саха литературатын историята, критикатын историята, литератураны оскуола үөрэтии методиката курдук лекциялары аахпыта, элбэх үөрэх кинигэтин, научнай ыстатыйалары бэчээттэттэ. Үлэтин сүрүн ис хоһооно саха тылын күүһүн тилиннэри, омук кырдьыгын, уратытын туруулаһыы буолар. Кини методикаҕа, критикаҕа уһулуччу чаҕылхай үлэлэри суруйан, бу эйгэлэргэ тугунан да кэмнэммэт сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ. Педагог эрэ быһыытынан буолбакка, култуураҕа эмиэ улахан суолу тэлбитэ. Чаҕылхай үлэлэрдээх Ньургуһуннар саха ырыата диэн уос номоҕо буолбут ырыалар мелодияларын айбыта. Театральное искусство саҥа тыын ыларыгар эмиэ кини аата сүҥкэн суолталаах. Василий Протодьяконовы тиһэх суолугар атаары бу ый 18 күнүгэр ХИФУ култуурнай киинигэр сарсыарда 11 чаастан буолар.